tabuk social media wo omangpli kaisa jehino viral wngwi tongo kaisa nukhungni borok nijini nukhungni bupha no courier office ti khaiwi parcel khaiwi hornanani mangpli kaisa phaikya Bangalore ni hinui norok nugui mankhana o mangpli o je nukhung kaisa ni borok rok bosta kotorma khaiwi nijini nukhungni bupha no parcel khaiwi hornanani mangpli jepro o mangpli ba o parcel courier office o thangsogwi aroni staff rok nukha bosta bisingo dachuk tongo khoroksa kwthang borok o mangpli kaisa phema bai tabuk o video jehino viral wngwi tongo tei saimaka a nukhungni borok rok a umute haike khaimani ukulugo tongo kaisa reason borok saka je tabuk ramjan ba ugadi ni jorao bus ni ticket rok shortage wngma bai bus ni bara rok barima bai borok reels video khainani bagwi ba nojordari ba highlight phainani bagwi borok mutai haike ek khaikya ni borok sai khwnarka ulo police phaimani pore borok no one khaimani pore hingkai o nukhungni borok map sanka tai borok saka je tabuk ramjan ni jora ba uga dini jorao bus bara dam wngma bai tai bus ticket rok shortage wngma bai borok mutai haike reels khaikya hinui saka borok mo reels video ni bagwi khaio hinui borok sawi khwnarka hingkai nugui mankha norok borok rok bo tamo naisingdi ticket bara dam wngma baise highlight ba nojordari khaina bagwi se nijini bupha no bosta bisingo khai tawi courier tikai parcel sramwi ohonani taimani mangpili borok khlailakya hingkai o mangpili nungma pore nokle tam hinui sano ujung borokni idea le bujorti kas wngkhana amo ki khaimani chajaka wansukmung tongkha nor kisa comment khairidi te paithoka an video no chajakhai like subscribe share khaidi uti haite bo kotal video rok manani bagwi।